Pini asor. Apot pilo. Ronghangpi lake. Atum non sar eng ahut nangtum nangchetong long he kapai lo. Non laso tovar ne kedam nangji. Bike pen kedam ne langhot. Ili buk angse jo gari van ne lake bike pen kevan langhot jo. Lason angse lo jo tovar ke. Karbi Anglong tovar ke lason jo. Gari chipiri kan tok si dam nangji. Oh, laprang lason angse lo. Non dak, oh, laso bojar pen, main road pen kedam nangji. Non kom nangji ta, 8-9 kilometer dam nangji. Theng pen. Gari dam un-e, bike dam un-e jo, ekdom rasta condition abang me-e. Non barikha season lo, tumi lomar ve yang mat, gari dam un-e laso tovar ke. Non, laso arleng, pu, laso angnam lo lut panong koi. Gari kedam unji aphan sungpik. Kuri nangtum aphan video selang lang ngarloi dam ni. Keso pangre hama, nat ke asor lo. Suli asor. Apot pilo. Ronghangpi lake. Ne rong dak kesang ke. Gore Tokbipi. Tokbipi. Wah, mesen lo. Namon dei. Ya. Ne kevang at lo dak pen. Oh. Hello, ving ne te dam nangji. पानी पीने सकेगा हम। Karbi ma Nepali ma ho? Karbi. Nathu asor lo. Aku asor Sulia ho. Sulia. Oh, aku lalu ma ho. Nangli ke nan lo pine je. Neli lapu lo ho. Oh, neli langjun lang dei. Oh. Lak pik lo. Oh, langjun nang la. Oh, berapa lo ho? Umpanai pen. Umpanai. Thik hai. Ba lang mepik dei. Sulia asor nangli ke. Kodak lo kedo ke? Kodak lo kedo ke? Pini hai, konat ne kam. Mar hem lo pangri ke? Kramsa hem. Ba. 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 Ta, kardom. Pa. Ban ma. Te nanglitum nangdun de. Dun de, dun de. Dun de. Dun de, kardom. Me phone ba. Me phone bisa. Yo ba. Bisa. Lason lo ka babu nang ka. Aku na inang le lo jo. Yo, kardom chipit hai ikphan. Lo lahai ya, latu me keyang se ya di. Lai ji pon si lunse lo he. Kapai lo nangtum nangchetong long ke. Nangtum non sar eng nangtum nangchetong long he kapai lo.